Dzień dobry, dzień dobry. Teraz jestem w bardzo ciekawym miejscu. To jest sklep Straussa, Engelmann Strauss. Tu. Proszę bardzo. I cały ten sklepik tutaj to jest właśnie Engelmann. No powiem, że jestem w szoku. Jestem w szoku, bo to są piękne rzeczy. Piękne rzeczy. Piękne rzeczy. Piękne rzeczy. Pierwszy raz jestem tutaj i chyba opłaciło się przyjechać. Bardzo fajne rzeczy. O. Także troszkę położę. I na razie, no. Pa, cześć.